berikutnya untuk Forum Komunikasi Dara dan Daeng Maros dengan penampilan tarian etnis yang merupakan tari kreasi yang melambangkan perusahaan etnik yang ada di Sulawesi Selatan. Lewat, lewat, lewat.